Так. Бүгүн биһиги Семен Степанович Яковлев Эбилик Эристиин Айыы Дьөһүөл олоҥхотун күргүөбүнэн ааҕыыны иккис түһүмэҕин бу куоракка олорор Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо биһиэхэ ааҕан иһитиннэриэх Ону көрөн Араҕастыйбыт астаах аар тойон аҕата үкэр оттон өндөйбөккө сылдьан үөрбэ туттаҕа, сиибиктэ оттон сэрбэйбэккэ сылдьан сэп туттаҕа, өһүргэс буолуо диэн үөйэн охтон көрбөккө, үс нүкэн бииһин ууһуттан үөҕэр дьонун булуннаҕа, аба аһата буолуо диэн ахтан көрбөтөҕө, көрбөтөх аҕыс ньамаҕын бииһин ууһуттан айыыргыыр дьонун булуннаҕа, чанчыгыттан тардан дьарыйа түһүөххэ баар, самыытыттан тарыйан салыннара түһүөххэ баар диэбитигэр Күбэй хотун ийэ көтүрдэр тииспит миилэтин, көрдөр харахпыт дьүккэтин, тоҕус тоноҕос дугдалаах, тойон болуо сүрэх толоҕойун, аҕыс ойоҕос хаххалаах хайхах хара быар ытарҕатын, кэргэллээх кэтэҕин таарыйдахха кэскил бөҕөтө кэхтиэ, салаа тунан дапсыйдахха саргы бөҕөтө самныа, иэйэхситтэн эҕэрдэлээх, айыыһыттан алгыстаах окко түспүт оҥоруута биллин, диэн оҕонньору саба саҥарар эбит. Онтон буоллаҕына үтүө ыалы үөлэһин үүтүнэн көстөр үс хартыгастаах өндөл дьурус халлааҥҥа үөскээн-төрөөн олорбут үүт-аас бэйэлээх үкэр куйаас тыыннаах, үрүмэ долгун олохтоох, өрүөл кэриэс бэргэһэлээх үс киис тириитэ үтүлүктээх үрүҥ аар тойон Орто туруу дьаҕыл дойдуга уоҕан тииһи курдат хаһыан олуйда, онтон буоллаҕына олорор сирим долгуйда, доргуйда, баҕа санааны толорон баран көрүөххэ баар диэн аҕыс бухатыырдары арыалдьыт ылан тоҕус бухатыырдары доҕуһуол оҥостон аан дойдуну туһаайар аартык төрдүгэр кэлэн аламай дугуйу арыттаран арҕаһыгар дылы быган көрбүт, суол хааны тобултаран нөрүөннээх көхсүгэр дылы нөрүйэн көрбүт. Дьэ онтон араат байхал кытыытыгар Аахырыма өрүс кытылыгар аар саарын тойонтон арылын аскыл хотунтан Хатан дьыбар хаһыылаах сэт-сэлээн тыллаах ордук хоһу туттуулаах, бараа хара баччыҥнаах тутум бараан үскэллээх, ситэри сэлгэ толору дулҕа уол оҕо төрөөбүт эбит. Атыырҕаһан үөскээбит абыр-дьабар суостаахтарбыт аҕыс хара күлүктэрин атыллаатаҕына кини атыллыа, күөмчүлэһэн үөскээбит күтүр-ньүкэн бэйэлээхтэрбит күдэн хара күлүктэрин көттөҕүнэ кини көтүө, айыы хаан аймахтара албан аат уккуйан Күн-хаан улуустара күкүр сурахта биэриҥ, айан бөҕөнү арыйар, ат сылгыны анаан, суол бөҕөнү тобулан соргулаах соноҕосто биэрин диэбитигэр, өйдөөх үтүөлэрэ, санаалаах сайаҕастара уоннуу буола сылдьан уурастаан көрөн, сүүстүү буола сылдьан сүбэлэһэн көрөн, элбэхтэр этэр тылларын үгүстэр өйдүүр өйдөрүн айыы уруйдаан утоҕуна, алҕатан туран этиппиттэр айыы уруйдаан буоллаҕына, тобугура Тобугунан охсуллар нуоҕай бытырыыһы долгун Соргулаах соноҕоһун артыгар арыйыах аналлаах атын таҥнары кыйдаан түһэрбитэ үһү. Дьэ, ол иһин аараан тыа саҕа аймах чаҕардара, күөх ойуур саҕа күрэх билэ дьонноро үөһэттэн үлүгэр боҕо үтүрүйэр күнүгэр үтүлүгүн төбөтүнэн бүөлүү анньыа, аллараттан ардьархай боҕо адаҕыйар күнүгэр атаҕын төбөтүнэн саба түһүө Орто дойдуттан ородоһун тииһи хороһор күнүгэр оноолоох көхсүнү хаххалыы туруо диэн эккин курдук эрэнэ саныыр, көрө-көрө күлүктэригэр имнэнэр эбиттэр. Кини бэйэлээх аҕыс саалай маҕаас эркээйилээх айан суолун арыйарга аньыы хаантан анаттан тоҕус туорай маҕаас эркээйилээх суол хаана тобулар хааны тобуларга суол хаантан табаайтарбыт Аналлаах атын соргулаах соноҕоһун тоҕус дорхоон этиҥ дуораһыннаах, аҕыс айдаан этиҥ аргыстаах, сата уота салхааһыннаах, сааллар чаҕылхан кымньыылаах ахсым сиэри түөрт күөрэҥ көмүс туйахтарынан өрө көтөн турдахха, тоҕус киһи тоҕус да хаарга туруору аспыт туут хайыһарын курдук туллаҥнаах хамсыыр күө чэмээр кулунньалы көмүс кулуохтаах, иһит саҕа эргичийэн хамсыыр икки эрэкэ харахтаах, үс былаас былас өрүкэр өрүкүйэр буурай чаҕаан көҕүллээх, сэттэ былас тириилээх тиирэ маҥан сиэллээх, 30 былас уйуллаах уһун кутуруктаах, дороҕойкоон сототугар толбонноох тыстаах, хапсаҕайдаан атахар Хаҥалас быччыҥнаах. Эр киһи элбэҕинэн баттаабытын курдук, эбии дьаҕыллаах, талыы киһи тарбаҕынан таарыйбытын курдук таҥара бэчээттээх. Силэллибэт сиэгэ сэбэрэлээх, уураллыбат буулдьа бүтүүлээх, аарыктаах бас быалаах, айгырастаах үүннээх, үргүлдьү көмүс көнтөстөөх, киһи көмүс тэһииннээх, кыыһар былыт кыдьымнаах, саллар былыт чаппараахтаах, үрүҥ халлаан мөҥүөнэ ыҥыырдаах, дэлэҕэ таайтаран тилэри чүчэгэйдээх, дьоҕойон туттарбыт толору дьулайдаах, Орто Аан Ийэ дойду уутун тумуйгай отун кэрэтигэр олус уоҕуран үөскээбит күндүл хаҥал үтүө сылгы эбит. Бу маннык бэйэлээх Одун хаан удьуордара, аньыы хаан аймахтара киэҥ уорук дьиэлэрин, кэргэнин чаҕардарын кэпсээтэххэ, аан алаһа дьиэлэрин аймаҕын чаҕарын аҕыннахха, мадьаллыбыт атахтаах, багдаллыбыт сарыннаах, бахсырыллыбыт быылаах, баар бөҕөттөн маппыт, маппыт масчыт уолаттара баһаам элбэх эбиттэр. Ололлубут олооччу этэрбэстээх, уһуллаҥнаабыт уллуҥ сотуруолаах, оноотуттан хайдыбыт сонноох, оройуттан тобуллубут бэргэһэлээх отчут уолаттара олус элбэх эбиттэр. Ханталлыбыт ынах этэрбэстээх, хаттарыттыбыт хах сутуруолаах, хайыттыбыт тирии сонноох хамначчыт дьахталлара харса уһаайбаҕа эбиттэр. Маны таһынан тоҕус субан туруйа курдук доҕуһуол уолаттар тойон иннигэр-кэннигэр түспүттэр, аҕыс тыһы кыталык курдук кындыа маҥан кыргыттар хотуҥҥа илии-атах буолбуттар. Айыллан тэриллибит аан ийэ дойдуларын арҕаа өттүттэн анааран көрдөххө, алтан солуур айаҕын кэккэлэтэ туппут курдук, ача от кырыстаах, араҥас далбар чэчирдээх, арыы хахыйах тулалаах алаас сирдэр ааҥнаан түһэн барбыттарын аннараа өттүнэн ардах былытын курдук адаар-быдаар арҕастаах аалыы таас хайалар арҕара түһэн кэбиспиттэр. Иитиллэн тэриллибит ийэ киин сирдэрин илин өттүнэн эргийэ көрдөххө, илин хараҕын тиирэ таппыт курдук үчүгэй дугуй кырыстаах, ииччэх талах тулалаах, иһирик ойуур эҥэрдээх элбэх алаас сирдэр эҥээрийэн түһэн барбыттарын этиҥ былытын курдук эбир-дьаҕыл сирэйдээх, эҥэр таас хайалар иилии түһэн кэбиспиттэр. Соҕуруу өттүлэрин диэки суһумнаан көрөн турдахха, сүҥ кыл түүлээх, суһал түргэн сырыылаах, субан сылгы үөрүн субурутан үөскэппит, тутууру билбэтэх, суо үрэхтэр субуруһан түспүттэрин, соһо былыт курдук суорума таас хайалар суулуу түһэн хоонньоспуттар. Хоту өттүлэрин диэки холуйан көрөн турдахха, хоноҕор муостаах, хойуу түүлээх, куоһахтаах иэннээх, хотун муҥунан ынах сүөһүнү хойуннаран үөскэппит Курааны билбэтэх хотун үрэхтэр куодарыһан түспүттэрин, оҕор былыт курдук куондалай маҥан тумулаттар курдуу түһэн батыспыттар. Маннык бэйэлээх барбатах бараахтаах, ааспатах ындылаах, өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх, кыстыыр кыталыктаах, кыбыгыраан көтөр кыыр хардааччылаах, сайылыыр хаастаах, салыбыраан көтөр сара көҕөннөөх, тохтуур тулуйур туруйалаах, тулугураан көтөр туотаайы кустаах, күн тохсуталлыыр, күөрэгэй чыычаахтаах, тыҥхатыталлыыр, чычый чаайтаах, таҥара сырдыыталлыыр, татыйык чыычаахтаах. Но атаҕынан кэһиллэр айылгы быйаҥнаах, сотонон кэһиллэр суорат тураҥнаах, улуу дойду орто куйаар хонуутуттан ур курдук уһулу ыстаммыт тоҕус буоҕаралаах, туой кэрэ булгунньах томтойор оройуттан тобулу үүммүт, хайа барбыт хара көмүс хатырыктаах, туура барбат лоһуор көмүс туораахтаах, сиргэ тиийэ синньэ солко сэнньиктэлээх, Уорга тиийэ мотуок солко мутукчалаах, аҕыс салаалаах, алгыстаах наньардаах, ахтаах арыы лабаххайдаах, сөҥ сүөгэй сүүрүҥнээх, аал луук мас үөһээ өттүн үс хаттыгастаах өндөр дьүрүс халлаан өрөҕөтүн анныгар үтүрүһэн туран, дьолуо маҕан халлааны тобулу үүнэн тахсан оройунан көрбүт оччолҕон уоллаах, кырыытынан көрбүт кынчалҕан кыыстаах, кэтэҕинэн кэҕийбит кэҕэй хара кийииттээх, көхсүнэн көһүйбүт көлөөх киһи күтүөттээх, атыр өлүү буолбут атыырдаах, бэкир өлүү буолбут биэлээх, хатар өлүү буолбут ынахтаах, хааннаах дьабадьы хааҥсаардаах таныы, хара сылгылаах, буор маҕалай тойон чэҥ муус тэлгэһэтин төлө тэбэн, тоҥ муус тулаһатын тобулу үүнэн, тойон сэргэ буолан туруору анньыллыам дуо диэн баран, муус оҕуруо курдук муналҕан чоххоруос харахтаах сиикэй тыҥа курдук Сииктээх мэлдьэн сымыһахтаах, хатыыр маҥаас хара атыырдарын баайдахтарына, хаҥыл муҥнаах халыҥ көмүс хатырыкпын хайа көмүллээн кэбистэҕинэ, Сэт-сэлээт туолан, сэмэ-суҥха ситэн, төбөбүттэн хардарыйан, төрдүбүттэн түүрүллэн түҥнэстэр күммэр төрөтөр оҕо түүлээх уйатын түҥнэри түһүөм буоллаҕа. Кэбис, кэлбит сирбэр төннүүм, диэн хотун дьахтар бэргэһэтин иэмэҕин курдук таҥнары кэдэрийэн, төлөһүйбүт төрүт сиригэр төттөрү түһэн, отуох солко мутукчата буору таарыйа турбут, синньэ солко сэнньилгэтэ сири сапсыйа турбут. Аллараа өттүн тоҕус дьуоҕа силиһин тоҥ буору тобулу үүнэн түстэҕинэ, барбатах балык миинин курдук барык-сарык барыҥыйдаах, буспатах бочоох миинин курдук борук-сорук боруҥуйдаах, өлбөөдүйбүт күннээх, өһөн эрэр сырдыктаах, өнүйбэтэх дьонноох ньамаҕан буурай дойдутугар кыһыҥҥы дьиэтэ кыр-хаар, сайыҥҥы дьиэтэ сай-самаан Омооно суох олохтоох, амтана суох астаах, буоҕайар буо хаан тойон аргыардаах тэлгэһэтигэр аар баҕах буолан анньылыннахпына, тутум атахсаах, буо бээгэй оҕустарын туора баайан биэрдэхтэринэ, модьууннаах арҕас мускуйан, оһоҕолоох арҕас торунан, силиспиттэн сытыйан, сиҥнэстэр күммэр, кэлэр бөҕө кэскилин кэбирэтиэм. Кэбиис, кэлбит сирим алгыстаах таһаатыгар адьарай адырхай буолуум диэн, төттөрү мэтэрийэн, үс үрэх баһынан күөрэйбитэ, бастаах атахтаах маҕан биэ курдук үрүҥ күүгэннэр үллэ-үллэ уостаннар, сүөгэйинэн сүүрүгүрэн, арыынан аспарыйан, үс үрүмэтийбэт үүт көлүйэ буоланнар, сирдэрин саҕатынан сиэл манчаарыламмыттар, куталарын саҕатынан кутурук кулуһуннаммыттар. Айахтаах бөҕө мантан аһаабыт, тумустаах бөҕө мантан чупчуйбут, аттаах кымньыыта хаалбыт, сатыы тайаҕа хаалбыт, ыраахтан айаннаан, ыран сылайан иһэр ырыы көмүс кынаттаахтар ыалдьыттаан ааспыттар. Хотуттан хойутаан иһэр хотуу көмүс ходоҕойдоохтор хонуктаан барбыттар. Маннык бэйэлээх, быйаҥнаах дойдубутугар, саргылаах дойду саппыйатыгар, дьоллоох дойду тоҥолоҕор олохсуйан олорбут дьон барҕа баайдарын барыллаан көрдөххө, дохсун тотторун томоонноон биллэххэ, үрүҥ түүлээхтэрэ үксээн элбээн, үрүт үрдүгэр үөскээн, үрдүк өттүктэринэн үтүрүһэн, үргүүк үгэстэнэн, күрэх баһын булбуттарын, өрүскэ дьон өлөрөн сии сатаабыттарын үрдүнэн өрө баран үөскээбит Хара түүлээхтэрэ халыҥаан элбээн, хаста суох баран, хаҥыл идэлэнэн, халтаҥ ойоҕосторунан хабырыһан, хаама суох сири булбуттарын, харам дьон хамыйан сии сатаабыттарын үрдүнэн халыҥыы турбут. Хотон муҥунан хоноҕор муостаах хойдон үөскээбит, сыһыы муҥунан сыппай сиэллээх сытайан үөскээбит, хаан дьаралык атыырдар дьохсооттоспут дуолаан хамсаар оҕустар күрдьүөтэспиттэр, тоҕой сэлэ тиириллибит, туораах кулун торолуйбут, унаар түптэ олохсуйбут, олунньах торбос төлөһүйбүт. Маннык бэйэлээх үскэн барбыт үрүҥ түүлээхтэриттэн, хаҥыл барбыт хара түүлээхтэриттэн үөрү-үөрүнэн үүрэн таһааран, сүүрдэн иһэн, сүнньүлэрин анньан, хаамтаран иһэн хабарҕаларын быһан, тыыллаҥнаппытынан сылдьан, тыстарын тыыран, илгиэлэһэ сылдьан, иҥиирдэрин иҥиирдээн, Тэбиэлэннэрэ сылдьан, тириилэрин сүлэн, халыҥ хаһынан ханчы кэбиспиттэр, суон саалынан мохсуо бырахпыттар. Тумуй биэлэрин тумуктаан, ийэ биэлэрин этэттээн, саамал кымыһынан санааларын тарҕаппыттар, көйүү кымыһынан көхсүлэрин ньэҥкэппиттэр, ахтаах арыыга чачайбыттар, туран суоракка туолбуттар. Бу курдук аҥалалыыр киһи ааҕан сиппэт айылгы быйаҥнарыгар атан бөтөн кэлэҕэйдиир киһи кэпсээн сиппэт кэрэ быйаҥнарыгар кэдэрги тайанан үүт тураан үчүгэйдик олорбут эбиттэр. Саҕа аймах чаҕар дьонноро атаҕастабыл адаҕыйар күнүгэр араҥаччылатыахпыт дии саныыр киһилэрэ күөх ойуур саҕа күрүөх билэ дьонноро күөмчүлэнэр күн тирээтэҕинэ көмүскэтиэхпит дии саныыр киһилэрэ Ахсым сиэр аттаах айыы дьөһүөл бухатыыр, буутун этэ буһан истэҕин аайы модуна бэргээн барбыт, холун этэ холуннаҕын аайы холдьуота бэргээн барбыт, иҥэн-батан иэримэ дьиэни иччилиирин ааспыт, аанньа бэйэтинэн алаһа дьиэни араҥаччылыырын уурайбыт, омун санаата киирдэҕинэ ураҕас туттан туран ортотунан сииктээх, уорҕатынан чуоҕурдаах, ордуос дугуй халлаан тоҕус дьапталҕатын анныгар туман холоругун быыһыгар туора туолан олорбут уолугун төрдүгэр олорор саҕа оҕо саҕа урдаах, ойоҕоһун төрдүгэр удьаа баһын саҕа түөннээх, уоһун төбөтүгэр обоччо саҕа үөннээх, утуйан баран улуутуйан мунааһыйан уһуктар, уҥан баран уһуутаан тыын киллэрэр, уордайан баран уорастыйан дьэбидийэн кэбиһэр, олорон баран ордоотоон сыналыйан турар. Улуу Дьаҥсаат тойон тоҕус уолун тобоҕун, аҕыс кыыһын ардайын, 90 куотар кубулҕаттаах, 80 аһар, ааһар албастаах, тэмтэрийбэт тирэхтээх тимир бэкирдээн бөҕөнү орто аан ийэ дойдуга утааран киллэрэрэ буоллар, уолугуттан ылан умса быраҕан көхсүн дьөлө үктээн, тоноҕоһун тоһута тэпсэн, аат ыытыан үрүҥ күнтэн сүтэриэх этим диэн Үллэ-үллэ хаһытаатаҕына сонно тута этэн баран эҕирийиэх иннинэ, көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ, уулаах умсуур былыт уһаан-тэнийэн устан кэлэн улуу халлааны бүрүйэн кэбиһэр эбит. Онтон буоллаҕына, тус арҕаа диэки хайыһан туран хааннаах батыыны талбаатыы-талбаатыы сэттэ сүбэлээх кирийэ эттиэтигэр куйах хатыытын тиэмэ охсубут курдук Көлбөхтөөх күөх халлаан умса дьүккүйүүтэ, аллаах ат тииһин тыаһын курдук, кибиргэччи аал сыһар ыпсыытын анараа өттүгэр, арҕааттан анысханнаах, хотуттан холоруктаах, тоҥмут мас орохойдоох, хаппыт баппат тыыстаах, сытыйбыт киһи сыалыһардаах, муустаах кудулу байҕал соҕуруу дьай аатыгар, сордоох аатыгар тоҥ бэйэтэ тоһу тарбыт, муураах харыйаах, биэнэх бэйэтэ иҥнэттэн түспүт эриллэҕэс тиитээх, киирэн баран эргийбэт кэлтэйэр ыйдаах, арҕаа ыллаан алын сойуутугар сиэллээх кутуруктаах сиэр биэ тириитин тиирэ тарпыт курдук тиһэх былыттар тэнийэн силбэһэн халлаан аҥаарын хаххалыы түһэр эбиттэр. Онтон буоллаҕына, бэрилиир нэс үтүгэни иҥсииринэн иҥсийэ-иҥсийэ, өҥөйдөр түгэҕэ көстүбэт, үөгүлээтэр саҥата иһиллибэт үс бүөрүктээх түгэҕэр төттөрү бүгүйэҕэ түстээбит, кэдэрги бүгүйэҕи киэптээбит, атаҕатын төлөрүппэтэх ахсан дуолай оҕонньор аҕалаах, арбаҕаһын устубатах ала моҕойдоон эмээхсин ийэлээх, өлүүнү-сүтүүнү өллүгэҕэ түһэрбит, таҥнары таҥханы тардыынан тарпыт, Ыарыыны-сытыыны ыһыахха тарҕаппыт, муҥу-сору мунньахха түҥэппит, илин ыалын иччитэх ииннээбит, хоту ыалын кураанах хоспохтообут, барыҥныырын бараабыт, сүөдэҥниирин сүтэрбит, оҕустахха уойан иһэр, эттээтэххэ эбиллэн иһэр, тохтообот моонньох, ахсаабат арҕастаах, Букардаадар буор төһүүлэй, эйигин кытта тэлэх тэпсэн, тэлгэх баттаһан тэҥҥэ сэмпэйдэһиэх мин баарбын. Аан дойдуга арҕаскар дылы дагдайарыҥ эбитэ буоллар, мунна хатабаттаххыттан туура мускуйан ылан ийэттэн төрөөбүт иэнин тириитин ибили таһыйан, аҕаттан айыллыбыт арҕаһын тириитин арҕара таһыйан, тараах иэннээн, улугур кулгаахтаан оҕус гынан көлүйбэт этиэм, ат гынан мииммэт этиэм, баҕардар билигин даҕаны атах анныттан адаҕай Үс аныттан күөрэйдиэн, үс үмүрүйэн бүөлэниэр дылы үөгүлээн уурайарын кытта сир ийэни сэттэ дьапталлаах сиик түһэн сабан алыйар эбит. Мин туспар үөһээ-аллара бэттэрэ, истэр кулгаахтара бүөлэннэҕэ, көрөр харахтара сабылыннаҕа диэн туһата суох тойуктан, тутум суоллан хаалар тылтан харыс намтаан иэримэ дьиэтигэр эргийэн кэлэн Туос сандалыга, хаардаах бугулсаҕа үллүктэнэ ууруллубут, хаана суох халыҥ хаһаттан, симэһинэ суох суон саалтан аат харата аһыы түһээт, түргэн сулус дьүөрэлээх, түөрт бүөрүктээх түүн бараан ийэ Түҥнэри холоруктаан кэлбитигэр араҥас сулус аргыстаах, аҕыс татылхалаах хараҥа түүн ийэ хаайан-күөйэн кэлбитигэр, бичиктээх биллэригэр, оһуордаах оронугар, киис тириитигэр кистэнэн, саарба тириитигэр саһан, утуйан көрөөрү гыммыта, уута кэлэн бэрбэккэ, үрүҥ өһүөтүн өрө көрө сытта. Бу сытан өйдөөн-санаан көрдөҕүнэ, түөрт дэбилгэннээх Тимуру түөртэ саҕа дириҥ далай түһүлгэҕэ ыарыппат буолбут, тоҕус курдуулаах моҕол ураһа саҕа уйгу быйан уоскуйарын уурайбыт, аҕыс илиилээх арыы хахыйах саҕа араҕас чэчир астыннаран ааспыт, сылаас уот сыралҕана сынньалаҥы билбэтэх, күлүмүр күнүс сырдыга көнньүөрдэрин өйдөөбөтөх, араан тыа саҕа аймах чаҕардарыттан аралдьытар тыллааҕы булбутах, Күөх ойуур саҕа көрүөх бэйэ дьонуттан көрсүтэр өйдөөҕү көрбөтөх. Дьэ онтон буоллаҕына аҕыс аалай маҥаас бэркээйилээх, атахта чаҕыйбыт айанын суолун арыйарга сатанна тоҕус туойан маҥаас бэркээйилээх туйахтаах тууйбут суол хаан ийэтин тобуларга сорунна. Ити курдук дьалбаа өйө өйдөөн дьалаҕай санааны санаан, уһун түүнүн бүтэрдэ. Иэйэхситтээх илин халлаан эҥиэтин аннын эндэйэн, сыыйыллан сыбаарыйан сырдаан эрдэҕинэ, саалын тыйытын сапсыйан, сапсыйан буобуратын тыйытын булуйан оронтон ойон турда тиэрдийэ сарайа таҥна да, сэттэ тиһэх эһэ тириитин иһин оҥорбут биир хаан диэлин тэлэ анньан, чэлгиэннээх тэлгэһэтэ тэлэкэччийэ тахса ойоот, Тоҕус буоҕаралаах туой көрө булгунньах сити соххор табанан кубулута тахсан барбыта. Дьэ ол баран үтүө киһи үс күн өксүүр үрдүк булгунньаҕын тоҕус лаппараҥыр тоҕус тэрэстанан томтуйар оройугар тура түһээт, батыйа хаптаҕайынан тоҥсуйан кэбиспитигэр, улуу мас төрдүттэн төбөтүгэр дылы биир инньэ гынарын кытта соҕус буруйан баран, өрүөллээх бэргэһэтин устан үстэ киирэн кэлээт, хараҕалаах үҥүүгэ хара быарынан бигэнэн туран төрөөбүт күөмэйин өһүлэн тэрээт күөмэйин киэҥэтэн бу курдук саҥалаах буола турда. Дьээ, бо, көр бо, тоҕо хоро тунах быйаҥ долгуннаах, түһэ кэбиһэ, күөмэх быйаҥ түһүлгэлээх, алыс элбэх, араҕас илгэ чалбараҥнаах, салаҥ элбэх, саамал кымыс саадырымнаах, уһугунан дугуммут, улаанынан ньуурдаммыт, отторунан курдаммыт, урааҥхай саханы ууһаппыт, босхонон бастаммыт, бураллар баттахтаммыт, боҕойор сүһүөхтэммит, бороҥ саханы тэниппит, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойдум иччитэ, сэбирдэхтээх сэтил дөйдүүрдээх, сэттэ сүүмэх тыл далбыырдаах, симэхтээх, дьарҕаалаах айыы хаан аймахтарыгар, аһыныгас санаалаах күн хаан уустарыгар, көмүскэс өйдөөх Алахчын Мүчүл Хотун, тоҕус боҕуралаах той кэрэ булгунньаҕым томтойор оройугар туруору анньыллыбыт, хайдан биэрбит, хара көмүс хатырыктаах, туллан биэрбэт лоһуор көмүс туорахтаах, Сиргэ тиийэ синньэ күөх сэҥилгэлээх, буорга тиийэ мотуос күөх мутукчалаах, аҕыс салаалаах аал дууп мас бар, сөрүөстэрэ буолуо диэн сөпкө сэрэйэр эбит буоллахпына, эрэйдээх-буруйдаах уолгуттан этэр тылла иһит, муҥнаах-сордоох оҕоҕуттан муҥанар тылла сэҥээр. Бу ким хайа кэлэн сүгүн олорбуппун сүпсүйдэ, аанньа олорбуппун аймаата диэн ыйытар буоллаххына, Түүлээх түһэххэр төлөһүппүт, бэдэрдээх ньилбэккэр биэбэйдээбит, иирбэс ириҥнэҕиҥ, чаадай иччэтиҥ, ахсым сиэр аттаах, айыы дьөһүөл кэлэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан эрэбин, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн эрэбин. Бу курдук биһиги Бу иккис партияҕа аахтыбыт уонна бу биһиги кэннибититтэн ааҕааччыларга өссө үрдүк үчүгэй ситиһиини баҕарабыт. Бүгүн биһиэхэ кыттыннылар, аахтылар. Аахтыбыт бүгүн биһиги Филиппова Мария Егоровна, Яковлева Февронья Дмитриевна, Макарова Татьяна Александровна, Протасова Татьяна Николаевна, Кириллина Мария Афанасьевна, Артемьева Валентина Ивановна. Уонна Zoom-ҥа кыттыстылар Никифорова Аграфена Петровна, Дунаева Розалия Петровна, Седалищева Прасковья Ивановна уонна Пестрякова Людмила Агафьевна. Уонна бүгүн биһиэхэ Айыы Дьөһүөл партиятын Наахта Петров Иннокентий Никитич. Күтүөт. Тэрилтэ күтүөттэрэ. Дьэ бука покаларын. Спасибо.